aru maiki majot ketia ahise? Harvest laga founder tu duita ase. Exactly rasta te gari bi tai laga color, kapra bi tai, physical everything sob kuch tai. To moi laga gari te eneka close hua karne moi horn marise. To moi maiki ke koise, founder nai, ami duijon ahi ase, founder ke school jai ni bhabise. Call korise ne, tai ghor te ase, to ami bishi shock ase. Etu moi laga mon te ketia yate bohi kena yat ahise, Job logote Jisu Krista pra prithibi te manu prophets khan bishi bhal banaise. Etu majot te prophets khan bi sob tu ekta revelation tu sob tu happen nohoi. Prophets bishi, so many prophets. Genesis to Revelation tak prophets laga testimony hi ase Bible tu na. The living holy word of God tu na. Prophets moi khan nishina. Etia ami muri jaile bi Number chapter 1, Number chapter 2 olabole chance ase na. Etia Nokpa dunia chari kena jabo pare, Nokpa chapter 1, Nokpa chapter 2 na. Etu hi ase ne. Solomon tu tai tu loha nohoi, manu ase na. Elijah tu tai tu loha nohoi, manu ase na. Samuel tu tai tu mati nohoi to, pathor nohoi to, manu hi thakise. Etu karne Job logote keneka test kurise, etu laga vision tu this morning, exactly this morning happen. Job logote Jehovah para koise, Job, apuni kuntu wala manu ke morom kore, tai ke log pabole age te apunar tai laga exactly, tai laga looks to apuni ke similar log pabo. Praise Lord. Etu ketia log pabo? Nangba Konyak nisina prithibi te satta image banai kena ase. Nokpa Konyak nisina satta atma exactly banai kena ase. Etu imagine ami khan kuri kena saile Bible te likha tu ekta bi fake nohoi. Ekta bi misa nohoi. Jehovah para morom kura laga bithor te Job to extra morom kura Job thakise. Aru Job laga lips te, Job laga tongue te, by mistake, tongue slip laga word ekta bi likhia nai. Prophets alag laga tongue slip likhi kena thakibo para, ekta mistake likhi kena thakibo para, hoile bi Job laga Job chapter 1 para sai kena jale tai laga last text ta ekta bi tongue slip likhia nai. By mistake para tai yate Isor kotha koa nai. Job laga bacha mota satta thakise. Job laga bacha swali tinta thakise. Swali dangor wala laga naam Jemima thakise. Jemima logote Job para ko, "Oh, my daughter Jemima, Musa kanun te maiki jonam hole gola kati kena morai di, maiki khan logote morom nai, maiki khan logote mati khundi kena pathor mari kena morai di, hoile bi moi etu purana kanun te Jemima tumi ke morabole nadiba." Job laga prayer, restoration prayer koi ase. Na? Rededication prayer, repentance prayer koi ase. Bible te koa toh. Aji moi etu kile koi ase koile, Jehovah Jisu Krista Job tai ke iman tak prarthana strong kura dikhi kena, Satan para bi Job laga galti bishi bisarise. Pa nai lo. Hoile bi ek din Jisu para Job, Satan ke koise, "Hey, prithibi laga kanun jola, law jolai kena thaka Satan. Job laga jiwan te apuni look kurise? Job laga bharosa to apuni test kuribole parise?" Bishi Job logote kisam kisam temptation. Hoile bi Job laga maiki to tai laga husband Job logote olop irritate, olop khin kura laga time. Tai Job para prarthana kura tu, tai laga maiki tu etu to hunibole mon nai pra, sabole mon nai pra. Hoile bi ketia Job para koise, "Eh, prithibi manu khan kisam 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 idol worship, Hindu, Muslim alag alag glory of kuri thakile bi, moi to kon pra moi ke saas kon pra dise, etu laga Isor ke hi bisaribo," koi kena Job laga bharosa to etu thakise. Etu time te Job laga jiwan te nokhun pra chuli tak full body tai logote bimar ola time te tai laga maiki pra Job ke bishi insult kurise. Tumi para hodai din rati kandi thaka, Jehovah, Jehovah koi thaka tu, apuni laga Jehovah tu itu ase? Apuni din rati iman honor kuri kena, kha loa bi nukuri kena, kandi kena prayerful kura Jehovah tu itu ase? Tai laga gaon te thaka bimar bishi tai hinsa kuri. But one day, Job answer. Tai laga maiki ke, "Give me, my wife, your hand." Tai laga maiki para ketia Job para hat mangise, hat te dhori kena, "I surrender." Kana ene nokore. Moi ke hodai koi thake. Moi laga sermon te hodai koi. Kana tu ene nohoi. Living word of God, computer. Yate copycat kuri kena, yate laga patch kuri kena, ami khan spiritual song banai. Spiritual living word of God banai. Ketia maiki laga hat tu dhori kena Job prayers. Oh, Baba, moi laga maiki logote apunar laga sapa pabitra atma thakile tai moi ke iman hinsai nokuribole thaka ase. Apunar laga sapa unjala pabitra atma tai ke nathaka karne hodai te moi ke hinsai kuri thake, tai ke maaf kuri dibi. Aru tai maiki ki koise, "Oh, moi laga sundor maiki. Moi laga gaon te kiman bimar ulai ase, moi Jehovah ke biya pa nai. Ami duijone tu sansar te hodai din bhal bhali khai thakibo, bhal bhali pindi thakibo, bhal bhali loi thakibo. Ketiaba to ami duijone eneka bimar bi bukhi sabo lagibo." Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iman ta temptation overcome kura laga yate konba fasting manu khan konba ase niki? Iman tak apuni laga dukh te bimar na thaka, moi etu laga copycat bishi kure. Job laga copycat. Eyewitness is my wife. Eyewitness is my brother and sisters. Moi ketia bimar hobo, amar maiki ke koi thake, moi dawai na khabo. Lord, God is everything. Moi ketia moi laga bimar hobo, moi laga komjori para moi ke bimar ase, moi jani jai. Moi logote ketia Satan para temptation kuribo, moi etu time thank you God. Moi laga bimar, besi deri bimar hoise koile bi, 2-3 days te Jisu moi ke complete kuri diye. Aru moi manu khan nisina iman bimar bukhi kena hoile bi, hodai tu moi bimar ase nohoi. Kile, saal te ek bar sordi bukhar bimar laga time te, moi Jisu ke complain kuru. God, you're so good, na? God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me, na? Isor laga grace, tai laga morom kon para hosa jani, bimar aha time te thank you, Lord, koi. Aji morning, apuni laga pap, moi laga pap karne Jisu to Calvary te crucified korise. Tenole apuni iman ta chutu mutu bimar na tumi na pari kena, apuni Jisu logote complain di thakile, ami duijon laga prayer still incomplete work, incomplete prayer. But God says, hosa laga prarthana kura manu khan to Isor ke kiman dukh paile bi thank you to dangor ase. Aro aji ami khan laga testimony koa amar sister. Testimony to tai manu laga by force para kuri thakise koile tai curse pabo. Clarification dibole mon ase, so many Naga peoples, so many Naga youths, so many Naga believers khan. Manu laga by force pa testimony bishi koi. Hoile bi tai hosa laga mon para ami khan laga counselor logote moi ke time dibi. Moi Jisu laga naam glory kuribo koi kena Jehovah hi tai ke koa karne tai yate khara kore. I'm so blessed. Praise the Lord. Ami khan sob to blessed. Itu ke koi to multi actions blessed. Hoile bi manu khan para hi by force counselors para, prayer work khan para hi, founder khan para, apuni kobo lage de, apuni kobo lage de. Itu khara kuri kena koa to by force testimony. Itu khan to blessing pabole laga rasta de, all the curse ahe. Kele? Jehovah para ami khan ke Bible te koi ase nohoi. Manu logote copycat nokoribi. Manu ke sai kena eneka ase koi kena tai ke react nokoribi. Apuni laga jiban te quality ki ase, etu bhal para apuni maintain kuribi. Apuni laga jiban te ki ki ase, etu bhal para use kuribi. Koi ase. Etu nimite aji yate fasting kuri kena thaka amar bhai kokai bhai khan. Yate amar bhai Alam, amar bhai Simon ase, kokai ase, didi ase, aro buini ase. Sob toh moi laga parents khan ase ne, moi laga maiki laga kokai didi bhai khan ase. Aro olaile bi tai khan moi ghor te bohi kena ase. Moi logote thaki kena ase. Especially my brothers Alam. Moi tai ke hodai koi thaka, Alam, apuni dawai nisa bhai jani ase. Kintu Harvest Prayer Home te jai kena fasting kura karne change hobo Bible te likha. Moi tai ke to hotai. Apuni hi change hobo koile to Nangbah missionary laga gari te bohi kena hoile bi change ase. Apuni hi badali kuribo koile to Nangbah Konyak laga compound te bohi kena bi change hobo. God is everywhere. Jisu Krista to prayer center ekla te nohoi. Hoile bi prayer center kile banaise? Strong prayerful witnesses karne banaise. Prayer struggle karne banaise ami khan. Prayer partner karne banaise. Sakhi witness karne prayer house kurise lo. Hoile bi bisi manu khan Satan khedabo, direct prayer house te loi jabo na. Kisam bimar hobo, direct prayer house te loi jabo. Counselor para prayer kuri kena deliverance para nai koile to Harvest laga prayer home te eku bi para nai de. Sob pari koa karne jaise ne? Eku bi nai. Prayer center, Gethsemane prayer center, Jisu Krista. Apuni laga galti, moi laga galti karne tai kiman hour prayer kurise, ami khan Bible te dikhi ase. 1 minute second, 6 to 12 tak fasting kuribo hoise, 1 baji para misa kobole shuru hoi jai. So many believers. 6 to 12 tak fasting kuri 21 days. 1 baji 25 kole manu ke thukabole shuru. What is this? Etu khan ke koi to? Na? Sob manu koi ke baba mati, tai khan laga prarthana kote ase? Kot jai ase? Hoile bi 21 days apuni fasting kurise, sunset tak apuni karne fasting ase. Notun din nohoa tak apuni karne fasting ase. Apuni example 7 days fasting kurise, counselors ke depend nokuribi. Prayer warrior ke depend nokuribi. Pastor evangelist khan ke depend nokuribi. 7 days to God's revelation para apuni ke dise, apuni 7 days te change hua nai koile apuni karne kiman bi loss ase. 21 days te apuni Isor logot te glory kuri kena apuni renew, apuni laga sin to regret, apuni laga pap to apuni yaad kuri kena Isor ke forgiveness pa nai koile, aro pahar te olai kena to apuni laga sin Isor ke forgiveness pabole to karne sob sorry. Never. Bible says, Gospel Matthew chapter 6 verse 1. Manu ke dikhabole karne church na jabo. Manu ke dikhabole karne fasting na lobi. Manu ke dikhabole karne prarthana nakuribi. Aji yate ami khan prayer center para jai ase. Maiki mota aha to amar maiki mojoni ase para, bahar para aha khan to. Etia apuni laga maiki para rukhi ase to. Moi laga mota Harvest te jaise, kenika change hoi kena ahibo na sabo. Apuni laga maiki para rukhi ase to. Moi laga mota to change hoi kena ahibo na nahibo sabo. Nukua ahi ase to. Prayer home te jai kena piche te ekta living discipline new ekta dikhabo lage. Prayer center te fasting kura piche te apuni laga jiwan te ekta improve life ekta hobo lage. Yate kiman jon moi ke jana manu khan ase. Moi laga testimony te ekta bi misa likha nai. Moi laga text te ekta bi moi ulta likha nai. Kobo gole napungchi kena he bisi likhi kena ase. Moi aji pulpit te jai kena Bible dhuri kena Isor laga holy living word of God dibo koi kena moi dream te bi thakise ni? Moi karne unexpected. Moi Isor laga kotha kobo koi kena moi olop te bi bhabi thakise niki? Moi laga surprise de. Sabi na. Isor laga purpose etu karne moi besi manu preacher khan ke koi thake, besi manu laga prayer home te koi thake. Challenge pura manu khan politician khelibo, God purpose. Business khan chari kena Isor kam te ahibo, Isor laga purpose ase. Business, politician, everything is God's plan. Sob to Jisu para banaise. Hoile bi God says, moi ke remember kuribi, don't forget. Moi ke napahoribi, moi ke remember kuribi. Apuni kiman kamai kena khabo khabi, manu ke hurt nokoribi, manu ke misa nokobi, manu ke nathokabi, hoile bi is very important. Hodai moi koi thake to na. Hoile bi thaka para Nagamese jolai to. Na? Hoile bi nathakile Nagamese to grass ase, khotom ase. Laga lagibo. Negative positive thaka karne etia karan ami khan ke pass kuri ase. Spiritual te negative positive thakibo lage. Etu duita, apuni negative ekla ke boi thakibo, Isor kotha huni thakibo. Apuni kinya, when you turn, apuni laga turn kinya ahibo, negative positive join kuribo lage, spirit te touch kuribo lage. Cross. Etu ke ami khan laga mon te touch kuri, tupini harai jai. Alag alag anxiety thakia manu khan deliverance hoi jai. Etu ase de. Ami khan etu khan bhal para jani kena jaise koile, Jisu laga kotha tu bisi diba ase. Jisu Krista para koise, Revelation chapter 3, verse 20 te, "He biswasi manu khan, moi apuni laga dorja osor te ase. Moi apuni ke wait kuri ase. Moi apuni ke knock kuri ase. Kele apuni moi ke allow kuribole nadi? Moi apuni laga osor te khara ase. Hey, moi ke accept." Accept hoise na? Anyone? Kon bi accept hoise na nai? Revelation chapter 3 verse 20 te koa kiman bi kotha ase. Oh, prithibi te thaka bacha khan, moi apuni laga dorja osor te rukhi ase ho. Apuni para nohoi, moi para hi moi laga bacha laga mon te moi para knock kuri ase. Open the door today. Receive the Holy Ghost today. Receive the Holy Spirit today. The Bible says, the Gospel of John chapter 4, verse 34. Ami duijon hosa atma pa nai kole, yate kiman hajar manu khara kuri kena Isor kotha kole, ekta pa word bi memorize kuribo naparibo de. Ami duijon mangso te he fasting kurise kole, tupini nin lagi ake he bishi time extra jabo de. Hoile bi ketia ami duijon atma te fasting kuribo, 12 baje najani kena he pahunchi jai. Homoi time ja najani kena he pahunchi jai. Moi laga life te, hodai laga sermon te, hodai laga testimony te koi kena ahe. Moi pastor duita ke mari kena ase, moi laga life. Ekta ke moi marise, ekta to father ase. Moi maaf namangi kena moribole dise. Moi besi, ketia moi pray kuribo, moi etu Isor ke pray kuri ase. Lord, moi etu apuni laga servant ke iman mari kena tai mori jaise, bura manu ase. Moi tai ke mara to apuni moi ke forgive hoise na hua nai? Moi etu prarthana kuri. Ekta to father ke marise. Amar jaga te. Iman tak moi Isor kam kura manu khan ke ghin lage. Ketia moi ke pray kuribole ahibo, ami polai jai. Nohole ami khilai. Ketia church jabo, ami ekdom ghin lage. Hoile bi ekjon Jisu tu Nangba Konyak laga body te bhal quality thaka tu janise. Jisu tu Nangba tu faithful ase. Tai laga jiban te ekta goti ase. Tai laga jiban te ekta needs ase. Tai laga jiban te physically ekta moi important ekta word ase koa jani kena. Say, harvest. Harvest karne Jisu moi ke matise. Hoile bi Jisu ketia moi ke matise, moi laga khandan, moi laga sibling, moi laga friends, kon para bi moi Jisu ke loise koa tu bhal sa. I think 2, 3 years around. 2, 3 years running to moi ke biswas kura nai. Kele? Ami chor manu, ami manu ke marpit kura manu, ami gunda manu, kon ke bi bhoi nai. Ami nakha jinis eku nai. International highway. Sob open, problems eku nai. Iman facilities bhal mok ke. Moi nijana Isor ke loise, kon accept kuribo? Kon para agree kuribo? Biswas kura. Naga manu khan para counselors, evangelist, prayer work khan para Nangba Konyak ke change kuri dia na. Automatically moi nijor Jisu ke log kurise. Moi kon laga counseling loa nai. Kon para bi ami ke lehen dia nai. Totally, personally, Lord Jesus. Moi laga jiban sob surrender kurise. Aru moi ketia yate ahibo moi hudu nai. Only 30 rupees para moi Jisu ke log kurise. 30 rupees para moi Jisu ke log kurise. Kisam, kisam, kisam apuni khan facilities ani kena yate prayer center te bohi kena khai lebi na. To baat nai. Moi atma te fasting kura karne 30 rupees bi save hoise to. Moi atma te loa karne moi ke bhuk lagia nai to. Aru moi eneka khara kuri kena moi Jehovah kotha kobo moi dream te bi bhabna nai. Hoile bi moi 2, 3 years change hoa piche te bi moi Jisu ke koi Jisu, apuni laga purpose ki ase, moi tate jabo. Apuni laga plan ki ase, moi tate jabo. Hoile bi, theologians nai, pura likha nai, baba ama khandan te komjor, moi keneka thakibo, moi laga side te bishi mon thakise. Hoile bi, Ketia Apostle Paul pra likha laga kahani te sai kena jabo. Pura likha nathaka manu pra pura likha doctorate laga samne te, educated thaka laga samne te khara kuri kena Isor kotha kobo, tai khan soram khabo. 1 Corinthians chapter 1, verse 27 says. Itu moi laga mon te bhal pra koi jaise. Aru Psalms number 91, verse 11 te, "O amar lora, apuni kile mon dukh ase? Apuni age piche sob te daya baya moi pra apuni ke sabo do. Apuni moi laga chaya niche te, moi laga bangka niche te, moi laga wings bithor te thaki ase do. Apuni kile bhoi khai ase? Jabi na." Abraham age te ama para koise, counselors para. Abraham para etu ke Geria tent house mati ase. Bible te sai ase. Etu tent house laga hisab te umbrella banai ase koise. Genesis te likha. Etu ekta example, good example, na? Aluhia manu khan kiman manu para accept kuri, amar maiki bujun laga ghor te ek din ek sara manu nai kone shanti rakhe. Poila toh ami nijor laga life testimony koise koile toh suku pani di. Amar maiki yate ase, amar nijor laga life testimony. Bishi suku pani di. Khabole nai, pindibole nai. Iman dukh, aru kon ke mangibo, napare. Aru julabole khuri nai, gas stove laga kahani charibi na. Etu sapna kotha ase. Mill te jabo, moi laga friends khan sawdust mukhi, moi jo tokara chamara mukhi, aru mill te bi moi jo allow nai. Hodai morning sap kori kori thaka para khidai moi jo ke. Hoile bi, by the grace of God, aji ami nijor namanga laga purpose, ami nijor para namanga laga reach, ami nijor para namanga laga nidikha laga asis, sob ki khabole mon, ki lobole mon, kinika thakibole mon, kot jabole mon, Isor Krista toh khas para Luke 1:37 te koa ase na, God is everything possible. Praise the Lord. Jisu Krista para etu jaga te napare koa laga reject, deny ekta nai. God is everything possible. That means poisa ekla te nohoi, mati ekla te nohoi, ghor ekla te nohoi. Hoile bi Jisu koa toh shanti ke koa ase, shanti. Aru peacemaker ke koi ase Isor. Aru bimar para deliverance, changai pa ke koi ase Jisu koa toh. Hoile bi Jisu hosa noile na, alive ase de. Naga bithor te bi God is living God koa toh nang ba para kobole ekta meeting ase. Nang ba para Jisu toh Naga manu, living God. Moi kobole 100% right. Exactly. Moi para Naga manu khan ke living God, exactly, yes, still living God. Moi para aji kobole mon ase toh. Living thaka karne aji moi ke iman ta kotha ase. Praise the Lord. Living thaka karne aji tak moi iman shanti dibo. Etu Satan para ase neki? Prithibi manu para ase neki? Jisu Krista para moi ke facilities dise toh. Jisu Krista para automatically moi ke God's gift di kena ase toh. Moi ke dia laga gift apuni khan ke bi di kena ase de. Moi ke asis kura laga blessing apuni khan sob ke blessing kuri kena ase de. Kintu bisaribole napara karne ase. Mangibole napara karne ase. Luke tu khulibo napara karne ase. Luke khuli dise na, shanti ahi jabo. Praise the Lord. Apuni laga water source nukhula karne ase. Water source ketia khuli dibo, automatically pani apuni laga tanki te ahi jabo. Kele? Hodai moi etu Naga manu khan ke koi thake. 500, 600 churches. All India, whole Nagaland te moi etu koi thake. Christian believers khan, Hindu, Muslim para bi jana laga Bible word ekta ase, Matthew 7:7. Ami khan para bhabi, Matthew 7:7 laga Bible word te bishi manu para unnecessary bhabna kore. Misa misi ase, etu toh purana Bible word ase bhabna kori toh na, sob manu, hoi na nohoi? Hoile bi God saying, Krista manu para Matthew 7:7 te likha toh, etia bi manga nai, bisara nai, etia bi na kura nai. Hosa na koribi, pai jabo de. Hosa bisaribi, khuli dibo de. Hosa Jehovah ke matibi, alive living God. Isor jana ase. Isor jana ase. Fasting, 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 fasting. Bia nohoi, kuri thake. Prayer, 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 prayer kuri thake. Prayer kuri kena hi manu ke ulta pulta jhagara kam kure. Kam nai to. Hoile bi Jisu Krista koa to, lamba prayer kura karne moi huni bole nohoi de koise. Na? Ekdam kisam kisam koi thaka para pabole nohoi koise. Hoile bi Jisu Bible te koa. Moi laga Bible te ki hosa kotha ase, etu ekta hi koi dibi. Ena. Moi laga wachan te ki hosa likhi kena ase, etu ekta para tai ke touch kuri dibi. Hoise, done hoise. Hoile bi prayer warrior khan ke sai kena, fasting manu khan ke sai kena, chaile fasting kura manu khan para hi prayer home. Yate bi eneka ase na nai najane. Dusra prayer home te to counselors khan ke bi notun prayer home khan, notun fasting manu khan ahi kena hi ulta prophesy kuribo shuru hoi jai. Fasting khan para hi. Dusra prayer home te eneka ase. Beshi prayer home ase. Aru etu counselor purana khan ke hi overtake kore. Etu kam ki kuribo? Unnecessary. False prayer. Hoile bi quality thaka manu khan jani jai. Isor laga hosa spirit para touch kura manu khan jani jai. Etu karne fasting kura to, apuni 21 days fasting kuribi, apuni prayer kura nai, apuni karne loss. Apuni prayer kurise, apuni karne safe side. Aru counselors khan ke apuni prayer kura khotom howa pichete, "Kokai, didi, moi ke ekbar pray kuri dibo, moi olop prarthana point etu pai ase. Counselor, moi olop, moi laga mon te kisu bhabna ase, moi ke ekbar pray kuri dibo." Etu apuni nijor mangibi na.